Ahokpet ning kachedok kachehang along ke kachebohong ke doveklo. Lasi ahokpet kachomatha do pulote chebohong ke chediya tetpo. Setame ahokpet alam ke halapu apenan dokok, kachingki pinso dokok pulote lapu kachingkiji aphan ke bor-iri. Nangtum jongsi lason bor-i pulote nang life along nang kai-arjon memedetpo. Lasi nangtum ephoi kachingki, ephoi kachingki kachipi alam chakle chingkivet, chingkivet non. Kalite mo ekai alam do, badu korte ingjir atum anta neli choningri detlo. Athe non ke double mari det titi. Athe double mari ke ale pichong oi po, aning pa-oi chotlo bo. Amekkri pabu chotlo bo. Nangtum kachingki amekkri pabu aphan chot tong chingki ma nangtum. Aning kaparong ale chingki kalima, lasi badu atum ta chingki pame pame nangji.